Kidamtang penana por hut pen mate kidamtang suri ni reng koi rahni aningkan hut ingnam rai koma sai kamalong PCCF barem abhijit rabha kido hut keong dung tuma phan aron rei pen appointment ki pidekang po jok Karbeng Autonomous Council hin pen DFO tuma phan lamtoi PCCF barem abhijit rabha phan lam hoi mate FIR papidam toilo Karbeng Autonomous Council ke jatum amethang ka chepa jogja phan PCCF barem abhijit rabha tum Aronre kalili ka lang atuma phan aronre pen goreng warsai ki pialong amen ke klang atuma na phan lapen kachirab du na tum ana phanta kangsai ponjia phan pura DFO atuma phan pin khatsi FIR papitoilo bontan langik tha bang solo bang solo long ke klang pona teng pen le langdam pulote kedo ana ronre pen goreng warsai ki pipondo anta Karbeng Autonomous Council CEM pen MLA Bidya Sing ing lenga tum pensi ki pudun mate recommend ki pipon side si ang thek lang pera ahok kedam tang suri ni ra koi rahni aningkan theroi ni phai ke barni Karbeng Autonomous Council along Environment and Forest Joint Secretary pen hukum ki pialo number KAAC /ESTT/1-45 PA 2 along ki jongpona teng pen langdam pulote bangkre phliatuma phan master role Worker Council Sector ki pijaphan Northern Afforestation Division di phophan pilo bangso lolong amen ki klang veka tumaphan master role avoreng ki piponjaphan Northern Afforestation DFO along Karbeng Autonomous Council Environment and Forest Joint Secretary hin pen alu ke pale labang krip hi tumaphan arona teng pen interview hang pon buma Jong si hang he pulote lata borengang hoi ke pek pona bang ke aron re pensi ke pek ponlo la so teng ben langdam pulote phek e ajo phaga phek kilip ason si Karbeng Autonomous Council pen forest achu komarang pong tingui kungsi phek ponlong lo kedam tang apor hut Karbeng Autonomous Council CM Dr Tuliram rong hang pen kaninje pona teng ke kedo an aron re pen appointment ki pitang an ingkhan etsi akimi interview hang po la so long ki una tum ana phansi borengang hoi pekpon po busi ningjilo tangte labang krip hi Joint Secretary hen benke pekpona tuma phanta ingthan pon haijima Jong si Karbeng Autonomous Council CM thangnat kachini dun avela pen MLA Bidya Sing leng hin pen bangso recommendation alo pidunde pulote komane jungjung Joint Secretary komane DFO Ranger pen danglok forest asai khe tuma phan amethang jungjung pen bangso aron re asai claim haijima Bonda nona bang ke council long ke claim atu mamasi lapusona jutang langno kirim ki doko joksi lapuson nang ke man lopusi rat pen che than phon ringki News report Karbeng Long Live